Kulapho ekhaya sithilo sathi ke insimbi yesine uyayazi yona awake enkulu kakhulu kugcwele ke e-studio namhlanje njengoba besikuthembisile ke into yobana ukhona uchipa Quan Dambuza ke ophaya kaloku kwelapha phephandaba elaziwayo kakhulu ke ikakhulukazi kwecala ke lamampondo sisithi ke iPondoland Times kodwa ke sele khona lapha e-studio phela nobuxhakaxhaka kuyalena le usenza ngosibe nejuju thina basasaza e-studio uyazoyikiza ngoba uzosidividia nokusidividia molo futhi kunjani namhlanje molweni msasazi kunjani siyaphila kukhona siyakwamkela kunangunangu ingenguye kodwa kulibhongo lamampondo ewe Dathemba ke la kulamaphepha uyazikhwitsha ke simpondo akuphelanga basikhumtsha ngenxa into ze-sponsorship ke wakhona into enyanzelisa masufa u10% wesipondo yeah ngoba sihamba ncakazana indlela eyi1 okay kangoba akwenzeki lingafika apha Inkonjane FM siba nawo kaloku ke siyawabona into bana ya kubhaliwe ngesipondo sakuthi ewe nesilungu kona sikhona kodwa ke siyabona siyawafunda kakhulu amaphephandaba njengoko sikwamkelile kwinkonjane FM briefly nje sifuna ukwazi into okubana ungubani and iPondoland Times lena ungubani naphaya ke kuyo kwaye uqale nini mhlawumbe into okubana mawube uyasebenza kwangeli phepha okay no problem thank you so much ngibulisa abaphulaphuli benu bonke ngokubanzi kundawo zonke abahleli kuzo ngalomzuzu esikuwo ijuju eli nam ndinalo balendlela sihambileyo namhlanje inkulu kakhulu nisuka ngaphi namhlanje lento sizothetha ngayo namhlanje ukuba into esisa apha andifune ukuthi it's quite exciting ngohlobo loba siye safumana inomination kwi-AVBOB Forum of Community Journalism Excellence Awards and as iphepha ekuphela kwalo lase Alfred Zoel nominatiweyo namanye amaphepha phaya ndingabala amaphepha se-Western Cape iPondoland Times yena mandiqale ndicacise ukuba iqale nini I think we are a very small publication siqale ngoMarch 10 March 2021 just after COVID wonke umuntu uphumile emsebenzini akazi uba makathini ngelife yakhe like hayi nansi man into efanele uba yenziwe apha thina sifocusa kakhulu entweni yokuphusha i-youth xa ndingayicacisa ngathi uba iPondoland Times is a local youth community newspaper with youth-centric content based eAlfred so those is cover nezinto ezenzeka ngaphandle because sinabantu abasemakhayeni ethu abahlala koGautini abahlala Cape Town njalo okay so usatsho into kokubana ke ni nominatiwe phango AVBOB kunili phepha phofu elingatsho into kokubana lisakhasa liselincinci likabili likhulu kakhulu kodwa nikwazile into kokubana abe uyani nominate namanye ke phofu amaphondo athe abe aya nominate mhlambi kuye kwajongwa ntoni ukuze mhlambi nibe nisifumana into kokubana nani niya nominate lile liphephandaba liPondoland Times phaya sisi kune about 531 applications esifakiweyo ngamanye amaphepha South Africa yonke fortunately sikwazile ukungena and recently kukhona itrip ebesiyithatha isiya eUnited States of America eOhio kula list ebantwini amaphepha nayifakile South Africa yonke wafaya 62 okay local newspapers not like big papers out of that 62 only 10 were going to be selected and the Pondoland Times was selected with utatu Andile Nomabhunga ose ematati this shows uba as a small paper though it might be small ikhona impact esiyenzayo erecognizwayo by the industry not just by community kuphela xa ndithethele community ke ngoko into engathi iyajonga I don't know if bayayijonga lento because we don't know selection yabithini currently we are sitting with applications ezipha 400 besivule internships opportunities sizothatha abantwana besizoba trainer abazi journalist ne PR last year we took about 20 out of that 20 awuzi students esuka koWusu sasina 10 eWusu khona esase duty khona students zase Cape Peninsula University Valley University of Technology nase Nelson Mandela University out of the 20 18 ya graduate abathwele izidanga namhlanje okay so it's a small paper but the impact is big with regards to into yokupublisha ngeSxhosa neEnglish sithe xa sihlala phansi siyicinga lena
bangaphi abantu alapha endlini abakhe bafunda incwadi yesiXhosa gqibele nini xa ungena kwi-news sites okanye type ku Google, what do you type, ubhala ntoni xa usearch, yabo. So thina sihambelana ne-algorithm, i-direction yaphi. I understand bafuneka sipromote i-culture, i-heritage yethu, i-languages zethu and all that, and we do. Siya collaborate with abantu abazi-activists ezipromote i-culture, i-heritage, sifike kwi-events, sipromote, sipartnerishe, senze yonke loo nto. To make sure uba izinto zabo ziyafikelele ebantwini. Okay. So ingaba mhlambi i-highlight ongathi usinike yona since eliphepha seleli niqhiba noba iyayigqiba 3 years ngo 2021 2 3 Okay, kule 2 years mhlambi ungathi yeyiphi ke mhlambi i-highlight eninayo sukela nathi nabe niyaqalisa ukusebenza niqhubha nje. What a wonderful question. This year we were nominated for best business in professional services kwenye i-award ceremony eyenziwa ngu-Sun International Wild Coast Sun. Wild Coast udlala indima enkulu apha e-Alfred noba singazelanga loo nto, and I'm not supposed to say this, but as our awards ze-Eagles Business Awards yona nto endifuna ukuthetha ngayo, siye safumana i-award, isinominatwe namabhizinisi amakhulu awalapha e-Alfred Nzo. Sayiwina la award. I-highlight le ebonisa ukuba ikhona into esiyenzayo, but nale yokuba ne-graduates eziyi-20 eziyezayothwala isidanga. Xa ndibona ii-pictures zabantwana, unfortunately I couldn't go and attend kuzo zonke ezindawo, but to see someone ebayi-something ufake i-contribution yokumncedisa kwazihlala nabo abantwana iyadraina la program, but xa ngaba sehamba eyograduate apho yosebenza khona uzoxa ijonga ngasemva athi Pondoland Times was part of this, was part of who I am namhlanje. Yiloo nto esifuna i-purpose yephepha is to develop. Thina we are a developmental program or a developmental thing existayo kwi-society uba mayizodevelopa iphuhlise uluntu, especially youth. That's why nanso into ephindisa isikhuthazo bamasipale e-English because aba bantwana if asikho kule ndawo ababuye bazophoncuka esandleni. Iphepha lifaka i-adverts yabona ufungisa ama-tender lithatha iphepha, if ukhangela umsebenzi lithatha iphepha. Ngondithetha nawe khona ezophelelwa ngomso ipost, nge-28 kungakhona ezinye next week. So liphepha elizele i-development ebantwini. So xa ngaba si-recognizewa nathi sinayo i-recognition esiyidlalayo, profile businesses eza-local, profile izinto ezenzeka, not just nje ndiyithatha njengoma i-newspaper okanye imagazini, even ne-radio. Ayiyonto nje yokuthatha uba yo wafa umuntu othile wadutula ubani wathini ubani. Yazi indaba ekufanele sizibalisile zimbi zinjalo, but at the same time fanele sijonge uba yintoni enye esinoyenze li-community yethu uba mayidevelop iye phambili. Okay, so sothetha ngaloo nto yobana nosomashishini mhlawumbi niyakwazi into yobana niba-advertisele kuloo mcimbi lowo, kanye mhlawumbi singathi niyi-Pondoland Times mhlawumbi utshintshe njani mhlawumbi ubomi benu nasemakhaya, families as well, like senje uba in terms of kanye mhlawumbi kwazi uba hayi khona umuntu osebenzayo ekhaya ngoku, yabo, ukhona umuntu ophangelayo. Senje uba nayo incedisa kangakanani kweli phephandaba lenu abantu abakwazi into yobana ba-advertise nakhona? Iyancedisa sisikakhulu and isincedile kakhulu as we speak. Iphepha ndiliqale ndiyi-1, but ngoku we've got a team of 7 yabantu ababhatalwayo xa kuphela inyanga. Wow, we don't know. Fani izandla leli. And sizothatha le 20. I-purpose yokuthatha le 20, I am working on a plan ekwenza sure uba le 20 every year xa sithatha ezi students siyabhatalwa at least, and I must not zitsho bantu abakhuthaza abantwana mabalifunde iphepha, because social media sikhona ku-Facebook, sikhona ku-Instagram, sikhona ku-Twitter, sikhona ku-LinkedIn, then we have a website available 24/7, updatewa every day. Okay, bendisazobuza kwalo mbuzo into yobana abantu abaninzi abathanda ufunda amaphephandaba, like i-newspapers kanje. Umuntu xa ibona i-newspaper ibonela into yobana xa ndiyangapha zasebenzisa yona, yabo. So
like abantu abaninzi ke ngoku nenza njani into yobana mababe bayafumana lamaphepha afumaneka qho ko Facebook okanye ithini awenze kuba mhlamba adileyo into ezinjani? Hayi no, into esiyenzayo every Friday iphepha liyaphuma without fail. Kwi-advertiser loo nto ithetha uba we are reliable. So bangakwazi ukusithemba nakwi-community ngokunjalo if bekhona into ebesithe sizayipapasha siyayipapasha nakanjani. Liba available iphepha sizamela uba lingabi yonto because i-tendency yamaphepha semakhaya ufumanisa uba ingathi into efumaneka kwamasipala and into efumaneka kwamasipala abanye abantu abawuthanda umasipala ngezizathu ezithile nayo mhlawumbe engenze baniyazazi. Andiyinto embike mna ngomasipala senzitsho nje uba what we try to do is that silenza libe accessible ngohlobo loba siyalisa kwezi ndawo abantwana abahlala kuzo. Siya event or what's this thing kufike kujinywa ku whatever soccer tournaments everywhere. If we go there we bring a couple of papers, local schools, njalo njalo. Nakwisikhululo Inkonjane FM liyafika. Alright, okay. Sifuna ukuva ke ngokho into yobana mhlambi since niye na nominated sike sathetha ngento the nominations phakathi but ke ngoku i-event yona ithini mhlambi? I-event yakhona kwaye kuzoqhubeka phi and stuff yonke into. I-awards zizobe zise Cape Town. Forgot the name of the hotel, but it's a 4-star hotel. They're making us feel like we are important, and it's a nice thing. Xa usuke emakhaya apha eMampondweni uzokwenza ubaluleke but sise Cape Town nge-4th ka-August. But kuzoqala ubanje annual general meeting ye-forum because i-awards ezizenziwa i-forum of community journalism. I mean forum of community journalists. I-organization. But it's predominantly inabantu abamhlophe yabo. So mna ndingumuntu othanda ukuba ndibekhona kuyo yonke indawo apho khona i-opportunities khona because ezazinto zingenza uba sekwazi ukufikelela start ulwazi pha siyolifaka pha eMampondweni basuka khona. So AVBOB is sponsor all right ke sine one again sine 30 seconds kuphela ke ngoku eyona nto endiyifunayo nje ukuba mhlambi yephi into abantu abanothi bancedise ngayo kunjengokuba ni nominate mhlambi izinto ezilolo hlobo kuba kukhona input abantu abafuneke beyenzile benza ngoluphi na uhlobo kwaye nani nifumaneka ngeliphi ixesha apho siyakhona sendabeni. Ayifana babe bathandaze sibuye nayo. Yes. Ayikho. Just prayer kuphela ayikho into esizoyenza. Balandela iphepha kuphela. Okay. All right. Enkosi kakhulu ngexesha lakho bodi. Siyabulela kakhulu. Thank you. Befuna lonke ba. Akho nje ifuni basivote na.